asé, kene bodnam goríbo, kene nam goríbo. Toi Arkanottú zedún mujahidor fuain asé, ARAr fuain asé, tobo ARSAr fuain asé, Islami Mahaz asé, ARSOr fuain asé. Kintu ite ARSO loi beci bálobace. Kintu zedún fuain Arkanor zobinottún Rohingya kemot aite, zedún fuain dóra há, itar haronot dóra há, itattú mobail dórat asé, soón onora. Toi itar nam óilde Hafez Taher, ziba nombor di, iba itar nombor. Ehón mobail nombor gán bondo. Toi onora itare ziyót toré onora fulicor átot no, itare diba de direct armir átot mazé, senabahinir átot mazé. Onora ze ziyót toré itare ekká tuli dibaille meherbani gorí. Añárar zedún Arkanottú bái gorí aiccé de manúic asé, beggúne ekkána gorí cántir mazé tákiyum. Ite óilde uggwá main dalalor gujjali. Ite óilde uggwá furan Bormaiyar fua Bormaiya, zerbadi. Furan Bormaiyar fua Bormaiya, zerbadi. Ite no Rohingya, no Bangladeci, zerbadi. Adá Bormar suda, Mogor suda, adá Bangli suda. Buzí faijjó buli acá gorí. Rakí, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.